Oke, selamat pagi guys. Kali ini ada motor ganteng, modif Honda Tiger tahun 2008, merek. Ada kepala langsung diganti, punya Tiger Revo yang kepala PC yang lagi hits. Untuk tar langsung kita cat warna grey biar lebih keren. Untuk full body masih dengan body standarnya, tapi full chrome seperti handle belakang dengan strap Tiger 2010 biar lebih mantap. Stang kita pakai stang cepit dari RDR. Model depan full chrome semua, selang rem kita pakai TDR. Oke. Nah, untuk shock depan setelah kita chrome, kita ke tukang bubut, kita lakukan variasi untuk bis depan. Bis depan menggunakan PSM. Untuk kaliper masih standar, velg tetap menggunakan DDR Racing ring 17 original set dengan sini DDR Racing. Untuk depan masih menggunakan DDR Racing. Untuk sektor mesin standar balap, sudah dimodifikasi dengan 220 cc kapasitasnya. Knalpot kita pakai knalpot racing cacing. AFR Racing. Ini untuk karburator masih standar, cuma ini rem aja. Untuk blok mesin kita mencelongkan dengan kita gosok. Untuk rolling menggunakan ASL Racing. Step belakang kita lakukan modifikasi. Ya, kita bisa lihat untuk shock collector belakang menggunakan ISS Racing. Oke, sekarang juga full chrome, kaki-kaki full chrome sampai belakang. Ini dia. Untuk gear belakang kita pakai SSS. Nah, ini dia. Kita pakai tromol beca yang lagi ngehits. Kita bisa lihat. Cantik sekali kan. Oke. Untuk ban belakang kita pakai ban balap, walaupun nggak pernah buat balapan. Kita bisa baca di sini, race only, hanya untuk balapan. Oke, ini udah modifikasi pada step belakang, cantik sekali. Dan pada bagian mesin sebelah kiri ada sedikit sentuhan modifikasi. Dan inilah yang menjadi ciri khas Tiga sekarang, bolong. Oke guys, semoga menjadi inspirasi buat teman-teman semua. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih.